mugabo nubundi iyo uri umuhapeur ukaba uri muri competition nk'iya YA NGABIRE irimo andi matalent haba kuririmba n'iki uba wumva nabo muri wowe nyene ko nta mahirwe menshi uze gutsinda kuko kuko urumva nta mu rapper numwe aratsinda competition irimo abaririmbyi mu Burundi ntabwo byari none bajya YA NGABIRE ntibyabaye bibaye ubu niryo ryambere urumva birabaho niryo ryambere urumva rero mugabo urumva ntibyari bwabo donc urumva mu mitwe y'abantu harimo yuko nta muraperi yatsindiye competition nanje mu mutwe wanje byarimo urumva waguma wiyumvira Jean so turimo canke biza kuba bimeze gute mugabo nyene ukabona yuko nubundi biza kuba bigoye ko jury itora kuko warabona yuko vraiment abantu bahari ngaho wese agize akantu kiwe aravuga ati sindimwo mugabo urumva amakomantere ariko yaraba avuga ati ibintu nibiki ninashikaje imbere kuri stage baranera amabuye ntabwo ofite ibyo byampaye ingufu ubwo uzi kuvuga ati nimba abantu bazoba bahari ku munsi wa finale foko babona kwiri uwo ndiwe kwiri ko atarujya babonye muri iryo video. Salut guys, muraho murakomeye, j'espère que mumeze neza, muguwe neza, mushima Imana nkuko natwe dushimana muri BI. Ni Gloria Munezero kuri micro, nkaba ndi muri studio ko mdave, namamba ndi kumwe n'umutumire, ndi kumwe uno munsi na Saz. Ibindi bisigaye aravyivugira. Ndamuhikaje muri studio zacu, aramutse abakunzi bacu, hanyuma dushaka kuganira. Asante sana. Jewe nitwa SAZDAGREAT nkaba ndi umuhapeur nkaba no musi nawe ikaze muri studio ya BI nkaba nje kuganira n'ikiganiro ngaha ibindi nose ko muzabona bimenya ku ikiganiro kenda kiregera imbere. Okay. SAZDAGREAT nibaza yuko uwoba atabizi nibaza ko mwese mwumvise mu misi heze muri riciri heze harabaye ikintu je twa YA NGABIRE. SAZDAGREAT niwe yatahukanye iryo higano. Niwe yabaye wa mbere mu bantu bashoboye kuba bariko barahiganwa ahanya ryamanye miliyoni 7 ngahanya nibaza kaza gusika ducore. Nakorona kuba zataraheze mu mezi abiri bimeze neza urakomeye ndakomeye cyane byose bikenda neza cyane gose biraryoshe kuba mu natwe ni sawa turameze neza biraryoshe kuba genre kuba umustar ari kera wari uri mu artiste pour mu waramenyekanye waragiye kwindi ntango birateze biraryoshe kweri byama biryoshe kweri iyo ubonye yuko ibintu wakoreye igihe kitari gito uronse at least n'intambwe na ntonye utera biryoshe cyane. Okay. SAZDAGREAT rero turifuza kumenya ninde. SAZDAGREAT ni umuhungu mubona ngaha kweri ni umuraperi hanyuma yitwa Mugabe Chris Nyasi nkaba mvuka mu ntara ya Cankuzo wisigaye yitwa Buhumuza kweri twarayaguye nkaba mva mu muryango w'abana batanu nkaba ndi imfura. Okay. Uri mu muryango w'abana batanu ukaba uri imfura wizehe wakuriye ngahi Bujumbura cyane wakuriye mu Cankuzo. Nize mu Cankuzo école primaire secondaire gatonya 7e 8e canza kwiga Bujumbura muri 2012 kuva ico gihe ni Bujumbura nize Bujumbura gushikisa donc ubu nyine waramaze kuba umunyamuji watari breve. So nshaka ko ni kibazo namambaza umuntu yo namwakiriye ijya mbere muri BI peut-être rundi muzi twakorana sinzosura kukikubaza wakoze umeze kuturifuza kukumenya hari ababa batakuzi turashaka kumenya Mugabe Chris akiri Mugabe Chris atarabaza SAZDAGREAT yarameze gute. Bon, je nakuze ndi umwana nyene ari mu muryango mwiza mfise batonya banje mfise abavyeyi badukunda umwana nyene ari afise enfance normale muga nyene yamari ari sharp hama nkura nyene ubuzima nyene buri normale nkina niga cane ko nari n'imfurumva nategerezwa kuba example nakuze niga nyene mu ishuri nyene ngerageza kuronka amanota nyene ari gushimisha abavyeyi nyene menshi donc wategerezwa kuba kugira ngo ureke akarorero bato iyo yari obligation kabisa nubwo ubuzima nakuriyemo tu hama urakura donc wakuze muri carrière ni bande barabaririmbyi peut-être abayidol baba bari bande nkunda umuziki kuva nkiri mutoyi umva ngira kuva naje ntaragira n'ubwenge kuko
nama nyene ndi wa muntu iyo havuze umuziki naho bari mu gafete ntavyo gutinya naca njaje nkatamba donc apa kuririmba urakunda no gutamba natanguye nkunda gutamba ofete cya mbere hama wumva ico gihe ndibuka ko twumviriza cyane indirimbo zo hanze z'abanyamerika cyane cyane ba Chris Brown n'abandi hama mugabo nkaba nari mu club de danse twatamba ruguru nyene dusa club de danse tutamba so nibaza yuko umuziki twamanye ubucuti bukomeye n'umuziki mugabo sinindi ntabwo ico gihe nigera namvizaje ko peut-être no muririmbye nana nimwe wigeze uvyumviye happy nayo yaje mu ryari kuko umgiye kuko Chris Brown nibaza ko R&B R&B ofet ico gihe twatamba indirimbo za R&B cyane nizo zatandika abashere bande mugabo après uko nakura niko natanguye gukunda rero hip hop avant narayumviriza nayone bari Wayne n'abandi mugabo ntabwo numva twayitamba mugabo narabakunda nabonye hama après niko kuca numva indirimbo ya 90 indirimbo za 90 hewe ndumva kweri umutipe nyene genre ico gihe hariho abarapeur mu Burundi basosokeye bari babizi kandi arabafana nabo nyene mugabo zari rap zo mu Giswahili deja nta nico numva mugabo rero numvise umuntu agira rap yo mu Kirundi iri dope iri muri style nyene yo muri USA navuze ibintu birarenze kweri wari ufite imyaka ingahe ico gihe hari ngira niga nko muri 7e mu 8e hari ntuzeye hari radio yitwa Bonesha yafise ama emission ya Top 10 Tube na Kiwacu rero barakunda kubashiramo ndibuka ko ico gihe nagi twaratora chaque jeudi twagenda gusaba radio mama muri Top 10 kugira ngo twumvirize Top 10 hari n'ibindi bya Club Melomani ahubwo na Mercredi Tempo ibintu nk'ivyo hari amamisho menshi aryoshe Mercredi Tempo yari kuri RPA en fait kuri Bonesha kwe ico gihe twaje dutora radio nyine tukatwara mu cumba tukumviriza tukazi ndimo n'amutonya wanje w'umuhungu twari tuzize ku mutwe vraiment zose ico gihe rero urumva vraiment nari umufana wa hip hop y'abarundi cyane ku rwego hejuru waramenye ihiganwa rya Yangabire nawe wayimenye gute umaze kuba wari umaze imyaka myinshi uri ngaha ndibaza tudabo Yangabire wayumvise gute ninde yakubwiye uzoyijemo byagenze gute first of all subiye inyuma gatoyi maze gutangura guhapa gutangwa kuririmba kuvuga nko muri za 2014 bon gutangwa kugira twandika udutexte twawe twa mbere kuja kugira freestyle après maze nyene gutangura gukora indirimbo ziwanje bon pano ntatangwa gukora indirimbo ziwanje ari indiri higano gigeze ko muri 2021 byari kuri IG yari umuntu yitwa Nelanet yaragishije higano nk'iryo nyene ngaho hari abarapeur baririmbye iryo higano avant ko ico gihe nakora umuziki mugabo bimwe vyo mu cumba kwiyanhoje kurondera abagenzi bawe mais après iryo higanwa ca ndaritsindira naryo nacyo nyene wararitsinze ubu wa mbere rero niho Jean abantu benshi bamenye yuko ndirimba hama urumva bimaze kumenya abantu benshi nabo muri famille yetu navuze ati ntaco nkicera reka rero ntangura umuziki ca ntangura nyene kwinjira muri carrière yanje y'umuziki ndakora imiziki après rero l'année passée niho haba Yangabire ya mbere mugenzi wanje aranyandikira message arambwira iyi competition urayijamwo ndavuga okay ndaronka video ndabaselectionner ndaja muri demi finale muga muri demi finale ntabwo napashije warazo amahirwe yo kurengana amahirwe yo kurengana uyu mwaka rero baca basubira baragira Yangabire aba bayigize still uyu mwaka vraiment ntabwo nari numva ko nasubira mu competition nari navuze ati reka mpebe by'ama competition ni concentre kuri carrière yiwanje umuziki mugabo undi mugenzi cyarambwiye ati hano burya hanyu vraiment wose ukagerageza ukayijamo avuga ati bon donc byari byagushavuje non byari byanshavuje mugabo yari genre nabona umengo like abantu ntibaguma bambona ama competition bazova bafata yuko sazi no umuntu wo mu competition so umuntu wo muririmbye hano umuntu wo mu competition avuga foko abantu nja mu bintu vy'umuziki nyene genre ntangure nyene kugira mugabo arambwira ko ntacyo bitwaye ndumva ko ataco bitwaye so ndanuka video mugabo nubundi iyo uri umurapeur ukaba uri muri competition nk'iya Yangabire irimo andi matalent haba kuririmba n'iki uba wumva nabo muri wowe nyene ko
nta mahirwe menshi ufite gutsinda kuko urumva nta mu rapper numwe aratsinda competition irimo abaririmbyi mu Burundi ntabwo byari bajya yangabire ntibyabayeho bibaye ubu niryo rya mbere urumva birabaho niryo rya mbere urumva rero mugabo urumva ntibyari bwabo donc urumva mu mitwe y'abantu harimo yuko nta mu rapper yatsindiye competition nanje mu mutwe wanje byarimo muganda ndavuga reka tugerageze sonje ndayijamo rero numva nayo menye umugenzi wose Dr. yasuye kubikubwira hamura bisubiramo nakubajije yangabire ingene wayimenye n'ingene byagenze ukuntu biba byorganije naho byari bimeze gute byari bimeze neza kuri uri kurabiraba itandukana kuko urumva waronse amahirwe kuja mu competition abiri kuva itangura iyatanguye ni unye byari itandukaniro ryari riri bon nibaza yuko iya mbere byose yari sawa mugabo iya kabiri iyubu yari organize neza kubera hariho bootcamp donc baraduhaye umwanya wo kuja ahantu twenyene turi muri hotel twenyene n'abandi muri kumwe mwari muri hotel Eli Motel ya mu Kigobe okay mwari bangahe kuri 20 abo bageshoboye kuja muri bootcamp ubwa mbere beka kwanza batora ku ntara cyangwa no muraronka ama video bagatora ama video ari ayo babona nyine ashobora kuja muri ayari bera ni kujya nyine baratura izi za mbere nizo zije muri nuze iya mbere mugabo nibaza ko yari ku ntara iya mbere twandikije tuvuga intara acafata abo abigitega bagaselectiona abigitega bakaje kugirira igitega bakagupa intara bivanye n'iyegereye ariko ubunye mwarungika video hama bagatora iyo video batoye abademi finaliste bose baca babwira bamanuke numva n'abari ruguru bamanuke niho baca babashira mu bootcamp baca dushira muri bootcamp mu Kigobe yari experience nziza cyane kuko hajewe ndafise abagenzi b'abaririmbyi mugabo ndabaronse vuba avant ndari muri monde nyene y'abantu bataririmba yaba muri famille yaba mu bagenzi banje donc urumva sidonka n'umwanya wo ku mugabo umva ndi mu bandi ba artiste ndi mu bandi baririmbyi abantu nyene genre mu vyumva kumwe yari experience nziza cyane byoshe cyane twararyohewe gose mwamaze misingahe indwi yose kuva dimanche gushika samedi umunsi final donc mwamaze toute une semaine tumaze toute une semaine okay hanyuma muragiye murashitse no muri iyo finale donc muri abo iyo bantu bari muri bootcamp bameze gute kwanza donc hariho programme chaque jour hariho gufungura mva muri gufungurira hamwe mutera inkuru hakabaho rero genre hariho ama coaching yo kuri development personnel umukoce akaza akatugirisha zo coaching bakaza namenye kutubwira ukuntu organisation ipanze kutubwira bakatuzanira aba influenceurs ukuntu dukoresha ama réseau genre hariho nyine ama programme isanzwe hari mugabo hakabaho n'ama tandi banyene washobora kwenda kugira ama entraînement yiwawe canke tukagirira hamwe tukaririmba twese turi hamwe tukagira utunye tukakira utuntu twarakira utuntu byari biteza vraiment nama niyumvire iyo abantu bafise bari muri competition uroronka abagenzi mwese muri ko muhiganirwa ikibanza kimwe même les 3 places urashobora kuba waronse umugenzi uba wifuza donc uvuga uti twese tuzotsinde ni ndazotsinda gusumba ubundi we byari bimeze urumva nyene genre déjà muri demi-finale ko déjà ba demi-finale ciba mercredi déjà nyene twese twumva pression nindasigara nindagenda hama ukabona yuko vraiment en tout cas ikintu cari kibana babaje nuko abantu bose twari kumwe bari abantu bafise amatananze sana arenze cyane baba kwanza bambwiye ko batora mu bafise imyaka ingahe jeune bari moins de 25 ans kirango okay hama wari kurambwira uti ntuze demi-finale yaciye ba mercredi umva mercredi haca demi-finale abavuyemo baca barataha haca bandanya abagiye muri finale umva baguma wiyumvira Jean soit turimo nturimo canke biza kuba bimeze gute mugabo nyene ukabona yuko n'ubundi biza kuba bigoye ko jury itora kuko warabona yuko vraiment abantu bahari ngaho wese agize akantu kiwe aruvuga ati sindimwo wari ufise uko kavuga ndenda kawaida mbere ubwoba bwinshi nari ofise muri demi-finale kurusha muri finale okay wewe ura personnellement kuri wewe uzubona bara iyo demi-finale rabaye nzabona demi-finale rabaye kirapashe turarenga nyine bumva nyine byari biryoshe vraiment umunsi byari biryoshe ko warenganye mbwa ntibyari biryoshe kubona abandi bari baragenda bari barataha ko baratekera bari korasubira inyuma mu bagenzi abo mwari mwamaze kuba proche bose twari twamaze kuba je umuntu aba amenyerana n'abantu mu kanya gatoya
bose twari twamenyeranye vraiment yari bibabaje donc ubona baragiye hama muca murasigaye muri iyo minsi isigaye rero umunsi wa nyuma naho finale c'était comment hewe finale rero jewe ukuntu vyagenze histoire ya finale nuko hariho video bashize ko kuri yaga kuri Facebook ya performance de demi-finale hariho rero problème technique yatumye amajambo aje imbere ya beat so abantu bayiravye kuri Facebook bari gute uwo muntu ashobora gushika muri finale umuntu nta mpana afise ni mu bwiza ukuri so message nayo ndaziraba nkuko unye nyene ukazira ama commentaire abantu kwe mu mutima wawe ukavuga no nari ndabizi ko jewe ntabwo naje narayumviriza nkumva ko ari mu problem baranatubwira ko habayeho problem mugabo kubera bivanye n'ukuntu bazikoze mu mwanya muto na pression nyinshi bari bitubwiye badusaba batubwira ati vraiment sorry kubiko ry'ama video mugabo urumva ama commentaire ariko yaraba bavuga ati ibintu nibiki inashikaki imbere kuri stage baranera amabuye ya ntabwo ofite ibyo byampaye inguvu ubwo uzi kuvuga ati nimba abantu bazoba bahari ku munsi wa finale foko babona kweri uwo ndiwe kweri ko atarujya babonye muri iryo video umunsi wa finale yari bon nari numva bafise energie abantu benshi nari numva kandi mfise energie ya bien baca turagira tirage au sort turaraba ukuntu ama performance aza gukira namba yuwanyu maze performing ijyanyu no bayi avuga ati ndavuga ati ni sinye y'Imana ko that's for me bon sinabona ko nza gutsinda mugabo navuga ati ngiye guprova abo bantu bo mu commentaire no kugira performance yanje nziza no kugira experience yanje nziza numva ndi ready ntabwo banaki waramaze ku performing none imbere ya stage y'abantu genre kuri stage abantu imbere y'abantu bagana nkabajya kuri wapi ndamaze kuja nyene nko stage gatoyi mugana nakubwiye ko nari twa duse club de danse stage nari maze kuzicako mugabo ntizari z'abantu nkabajya canke za competition umva rero kuja kuri stage no kuba uja kuri stage ufise pression ya competition biratandukanye muga ntabwo nagiye kuri stage nk'umuntu agiye muri competition vraiment nagiye kwinjoyinga kwe okay donc wowe wapfuze uti ngiye kwinjoyinga singiye muri competition bicamo bidacamo birimenya okay après naho hanyuma urakoze ura performance uravuye kuri stage ukivayo wumvise umeze ko nari ndyohewe cyane ko deja nari nakunze performance yanje donc wowe ubwambere wabanje urayishimiye ubwanje nari nayishimiye nari nayikunze vraiment nari nakunze ukuntu public yari kirarepondre kuri performance yanje nari naryohewe kubona nashoboye kuronka amahirwe yo kuja imbere y'abantu nk'abo ubonye hama nkabona yuko like nubwo ibintu vya rap tabwo nariko ndabiha agaciro kanini nivyo vy'iwanje like nivyo nyene uri kurahunga ari byo vy'iwawe kuko ntibitahuritse ukuntu ushobora kuja kuri stage atari warumenyere hama ukabona yuko like ushuhije abantu nta bwoba ntaki urumva ni message urumva kandi yari text yiwawe ama text yiwanje urumva ntabwo ama text yiwawe abantu batazi ni nta byambere bayumvise still mugabo kumva ko abantu bagiwe no ko bariko bararyoherwa hama nawe uri kurabijera neza urumva uri kurabijera umcubona yuko ari ibyo by'ibintu nyene vy'iwawe ari nta kamaro ko kubihunga cyangwa kugira bageze ko proclama ndibuka turi kubona abandi nyene twari nako ndababwira nta na kimwe vraiment gikuru nuko twashitse ngaha turaduga hejuru ageze ko proclama ndavuga bon kuko nari nabonye performance yanje n'abatasi muri batatu ndafise nk'ikibanza naco wa gatatu cyangwa kabiri muganda ntabwo nabona vraiment ko no wa mbere ko baravugwa wa gatatu baravugwa kabiri ndavuga sindimo ko sindimwo byahetse mu mutima wawe uvuga ati yakiriye kweri urumva rero baravuze ngo ni jewe ndavuga ibisazi muri aka kanya wumvise gute hewe sincèrement wumvise gute muri wewe muri jewe nyene like nari proud hama nari numva nyene yuko ni ikintu cyatari kibaye kuri jewe no kuri hip hop kuko nta muraperi ari bwigera atsinda competition irimo abandi baririmba aba artiste bandi bari kurabivuga narumva nyene yuko ni ikintu gikomeye kuri jewe vraiment ikintu gikomeye cyane pa kubera ngo ari amafaranga mugabo ko ari message yo kuvuga ati ivyo bintu urimo like bibandanye ivy'iwawe kandi nikindi naco naza yuko ni
nibaza ko nk'abantu baba basanzwe bagukurikirana canke barakurikiranye parcours yawe bashaka kuvuga bati ni inspiration bashaka kuvuga bati nimba nakayashitse hajya yarahereye yaratanguriye hajya gashika hajya hani kubera ko jewe ntotangura nanje donc wowe wavuga uti ndi proud no kuba ngiye kwinspira abandi bantu proud cyane kuri hama famille abavyeyi watubwiye bara en fait abavyeyi ntibagihari mugabo ndafise famille nini ndafise abagenzi banini mugabo abavyeyi ntibagihari bagize accident muri 2018 accident y'umuduga barapfa bose bapfira rimwe ntibagihari donc nta bantu ntibagihari mugabo mba ndafise abatonya banje ndafise aba cousine ndafise aba donc muri famille proche bari proud bari bahari nabo bari baje nyene kunshigikira baragiwe cyane gose byari bitesa vraiment byari bitesa yego vraiment okay ngahanye ngomba cenda kubaza muri ico gihe nk'umuntu ashaka donc nibaza kugiye kwinjira muri carrière musicale ungiye ko ufise bato donc nifura ufise batoya bawe urumva ko uzobikora ugashora ko niba ari batoya bawe ukingana uko nabo ni batoya baracari batoya est-ce uzobikorana gute uribaza ko bizokoroha bizoshoboka bizogenda gute ntabwo wabiguteye oya ntabwo bwobwa byarabona avant nk'ibitangura nari mfise ukuntu nyene ndabikwepa nabikora mugabo narabona nta ndabikora kubera ndabikunda amakora nshaka kubikora mugabo pana kubera mbona ko ari namwe shaka kubigira kazi kwe mbona ko ari namwe byo ntwara mugabo abantu barambwira wapi kweri kubikora kubikutushamo ingufu zawe zose kweri kuto numva nyene yuko wapi naho byo nshikana mugabo yangabire yatumye maybe mbona yuko like birashoboka kuko urumva iyo umaze kuba uri umuntu iyo umaze gushika ahantu nkajya ukaronka amaapplaudissement ukabona ko abantu bari proud yawe kandi ukabona yuko ico kintu naho ugikunda mugabo ntuzinzira kishobora gucamo cyagutwara ku yindi ntambwe izumba ni so je nazaye ko ntabwo bizongora ntabwo bizongora ndi ready kabisa ready kubikorana byose kuba mukuru w'umuntu artiste niko avuga yuko la célébrité des fois iborera we ntibigutera ubwoba ko zomborera sinibaza ikavu sinibaza kuko jewe sindi umuntu anayishuhiye cyane célébrité vraiment kubera ko utayishuhiye cyane ukiri ngaha urumva nk'ubu Paul mama uracari ego uri kuraza peut-être nibaza ko kuvugiye muri yangabire uramaze kuronka abantu benshi bakurondera compris natwe gato turakurondera n'abandi bose bakurondera juste ko ico wakoze nk'uko wari uri kurabivuga ushobora no gushikira n'ibindi umva bikwicarika hamwe n'abandi bantu bikakuduta ukaja hamwe nabo ntiwiyumvira ko bishobora kuguhindura ivyiyumviro ko wari uri kurabikura sinibaza kubera nibaze ko nibaza yuko ari naco nibaza yuko nakubwira gute basho ubona nk'ubunye kuva ntanguye aciye imyaka 4 canke 5 natsindiye competition ya mbere naho nyine ico gihe nyene hariho nyene ikintu tour mugabo après bimera nk'ibigiye bitamvuye ko nyene bivanye n'izindi mvo nyene n'izindi mvo mugabo nibaza yuko iyo process yo myaka yose iraguha experience ukamenya ukuntu uri bwitware mu bintu ukamenya ukuntu uri bwitware mu bintu ukamenya nawe icyo ushaka kuba celebre si ikintu kibi ni ikintu ciza mbese mugabo ni ikintu umugani wawe kiborera gishobora kukuborera canke kikagutwara mu yindi nzira toshimye kujamo mugabo nibaza yuko iyo uri entouré n'abantu beza ntabwo bishobora kukuborera donc wovuga uti uri entouré n'abantu beza bigenda neza wovuga uti nzokwirinda peut-être abantu boshora gutuma mpindura tugira ama principe mu buzima ubwo ari bwo bwose umuntu agira ama principe iwawe hamukamenya kutegereza kuba fidèle kuri ayo ma principe iwawe iyo rero izo principe ubaye fidèle kuri izo nta kintu kimwe gishobora gutakaza inzira mugabo iyo rero izo principe uzitaye aba rero ugize ikibazo kandi urumva nanje sishaka aba ari urupfu rwawe nandi urumva sinogenda kuta principe nzi yuko zizontwara
mu kinogo ntazovamo. Okay. Feedback naho inyuma ya Yangabire byagenze gutama commentaire petite y'abantu utari witeze nka commentaire waronse y'umuntu utari witeze ni feedback kuri Yangabire nk'aba baririmba hip hop ga mu Burundi surtout ndazi urumva ndibuka Big Zoe yari muri jury nawe nyene yaravuze sinzi ko kandi yaravuze muri ko nawe yari afise ubwoba bwo kuba totora umuraperi urumva hama kandi urumva hari abandi bantu dusanzwe dukorana umuziki w'abaraperi nkanje tufise intambara imwe yo gusubira kugarukana akanovera ka hip hop mu Burundi like hari abagenzi banje dusanzwe dukorana umuziki dufitaniye n'ibikorwa byinshi biri kuza baragiwe cyane ku buryo nanje numva bagiwe kunsomvya urumva hama feedback ni menshi vraiment ni menshi feedback abandi bari banditse ama commentaire babona muntu ze uwo munsi ntibyagenze neza nta wasubiye kwidoga bose baje bano baje bahora vision none ni wowe wifuza gushika he jewe naza yuko vision yanje nuko d'abord nuko ndajye ubunye ndi muri nibaze ko energie nari mfise mentalité nari mfise avant ntabwo ariyo nkifise ubunye mfise energie nyinshi cyane gusumba mfise mentalité nziza cyane ko ndabona yuko ibikorwa nzokora nzobishira mu mutwe wanje mutima wanje bwenge bwanje bwose hama ndi confiant yuko bizontwara ahantu ntahonze ngandi confiant ko bizontwara ahantu mugabo icifuzo canje nuko nkukunye ndinga nshobora kuvuga 90 yatumye ntangura rap ndifuze ko nanje hazogera ahantu mba source d'inspiration ku bandi hama kandi ko duhindura image y'umuririmbyi mu Burundi y'umusani mu Burundi wowe icyo udakunda kuri bagume babona ngo umusani ngo n'umuvoyu ngo umuririmbyi ngo n'umuvoyu ngo umustar ngo n'umuvoyu ngo n'umuntu ngo adafite imico myiza ngo n'umuntu oya ivyo ninde dushaka guhindura rero hamwe bashaka kumbonamwo SAZDAGREAT umuririmbyi cyangwa star mugabo ntibambonemwo ntibashire kizo connotation zindi zuko ushobora kuba umuvoyu urumve. Okay. Donc nico wifuza gukora apart ivyo nta kindi kintu wifuza kuzokora tuzobikorane navyo apart ivyo by'umuziki sha ivyo banye navyo biragoye ivyo biragoye mugabo ndifuza yuko un jour nogira label yanje nogira label iha akajya abandi ba jeune artiste et peut-être label ibaha kuko hari ibintu taronka ubunye twebwe donc twe turi uripambanira byose ukimenya kuntu promoting ibintu byiwawe atari yo tana yacu twe tana yacu no kuririmba hageze ngo promotinga ngo kugirane umva uri umuririmbyi agenda gukora audio karondera umuntu akora video karondera ukuntu wambara karondera ibintu byose n'ubyikorera normal abandi bari muri label akagenda agakora then label ikamupangira ibintu byinshi urumva so ndifuza rero yuko no Imana niyo bishobotse nzogera ahantu nkaronka ubwo buryo bwo gushobora ku créer iyo label ishobora guha opportunité abandi ba jeune kugira ngo bakure n'ingoga mu muziki ntibace bimara imyaka n'imyaka nk'uko kwacu. Okay, hanyuma twitege ikinone mwitege indirimbo zishasha mfise EP ndiko ndategura indirimbo ya mbere yasohotse yitwa Nakubari Sosokeye mugabo n'izindi zigiye gusohoka yitwa Indoto. Iyo EP Nakubari Sosokeye kubera irimo beat ya irimo sample y'indirimbo ya Sosokeye hama ni indirimbo nakoranye n'undi mu jeune artiste nyene ari muri Etats-Unis yitwa Garçon du Monde hanyuma numvise nyene no tanga shout out kuri Sosokeye kuko yari umuraperi vraiment akomeye ku gihe ciwe urumva mugabo n'izindi zigiye kuza muri iyo EP yanje yitwa Indoto yazobirimo indirimbo 5 zirasohoka progressivement mugabo hariho n'ikindi gikorwa rero hariho Cypher twakoze uyu mwaka n'abandi ba artiste harimo umu artiste yitwa Red Bull umuraperi akomeye cyane yitwa Chan
dufite indirimbo kweri big project kweri ngiye kuba ko kweri muyitege vuba peut-être ngahanya hari umutipe dukorana akora ibiganiro by'umuziki peut-être azogutumira niwe azi ibintu by'umuziki cyane muzobiganira gusa nashaka utubwire donc ijambo ubwira abantu bivanye na experience wagize muri YA NGABIRE experience maze kugira mu muziki nico peut-être bosaba bariko baratwumviriza eko hanyuma tuce turangiza niba ataconoba nibagiye ego jewe ico nobwira abariko baradukurikirana ico nobwira abantu bariko baratumviriza nuko bokumviriza umutima wabo bagakora ikintu bakunda bakumviriza umutima wabo hama bakamenya yuko ikintu gifise process gikurikira hari umuntu atangura ikintu uyu munsi ejo kikaba kiramukundiye abona atangura ikintu uyu munsi kazomukundira mu myaka 10 ikibi no guhagarika ikibi no gucika intege nuko borondera don't give up nuko borondera ikintu byakurashako borondera motivation ahiri hose bakayipwiza kugira ngo babandanye bakomeze kubandanya kuko maybe iyo dufata ncika intege nko muri 2019 cyangwa muri 2020 cyangwa wavuze ko amaze nka 4 ans nari gushobora gucika intege nakora ibintu ntaho vyashika birimo inguvu nyinshi uburyo bwinshi ntabwo nari peut-être kuba ndi ngaho no munsi umugabo hariho kumviriza iryo jwi rikumwe ari kubwira ati wena nini kiki cyakutumye utabandone kumviriza umutima tu kumviriza umutima kuba ukunda ikintu kumva kutogiheba tu ukabiheba imeze 6 mugabo ukumva yuko nta mahoro ufise wabihevye urumva gasubira ukagira akantu ukagira akantu urumva nibaza yuko nukumviriza umutima nuko ikintu gikunda ikintu gishoboye nuko gishoboye nimba hari abantu babiri maze kubwira ko ico kintu gishoboye nuko gishoboye nimba hari abantu batanu bakubwira ko ico kintu gishoboye nuko gishoboye sipaka abantu igihumbi cyangwa ibintu abantu 200 baze kubwira ko ikintu gishoboye kugira bamve ko gishoboye oya abantu batanu barakwiye kugira ngo ushobore kwandanya ukora ikintu nanje nuko vyagenze nuko nashobora gukora ikintu nkasora nk'indirimbo nkana ama views kuri YouTube nkabona ntabwo ariko araduga umuga nkaza mbona umuntu umwe canke babiri umwe tutanazinanye ararondera nimero yanje aranyandikiye arambwiye indirimbo yo narayikunze nifuza kugurihira iyindi ndirimbo muri studio donc wacha wumva uruca wumva yuko indirimbo yawe naho utashikiriye abantu benshi hariho kamwe wabo yashikiriye kandi abo yashikiriye yabakoze ko ku buryo umva umuntu indirimbo ikora ko ku buryo yiyumvira kukurihira urumva kukurira nk'indi ndirimbo umva ko yamukozeko urumva ukaronka message y'umuntu akubwira yuko eba natanguye ku jewe narabonye uri kurarapa nanje numva natangura kurapa ukabona yashize ko video kuri Instagram agace kurungika akakubwira ati ni video yanje ya mbere kandi vraiment ni wowe watumye ntangura ibi bintu byarawe kuri wowe byaraguha like birarenze ncanjama nasinziriye ndose message nk'iyi woca uvuga ati ntegezo kubandanya nkora ntegezo kubandanya nkora kubera urumva ninabiheba n'ujya muntu yabitanguye kubera je bazobiheba so kweli umva ni kubandanya nyene bumviriza umutima wabo bakwiza energy mu kintu cyacu cyose mugabo ntibarabe ibi ubumva turimo mu ndere zo sose tura compare kafoti abandi bageza ni hit si hit jewe si hit mugabo hit ni gukora hit nzi wawe iyo uyumviriza uryoherwa kandi urumva hit ntabwo determina yuko si determina ngo ugene waze kurimba kurusha undi cyangwa ugene wafise imana kurusha undi kandi hit siyo sinzo ushobora kuronka hit no message ukayibura mugabo igikuru nuko uba ufise ikintu ukunda kandi ikintu uriko urakora ukunda iyo hit izoza bon nibaze ko message est clair ntabyumvise ingene SAZDAGREAT atubwiye SAZDAGREAT yakimbwiye je behind camera ko tutangura ikiganiro mugabo ntibababwiye SAZDAGREAT ico gisigura SAZDAGREAT ni Songas team nimba bariko barakurikirana eba foko mutangura kumpemba izina ryanyu nashikanye kure izina ryanyu nashikanye kure mugabo ni wowe risigaranye wenyine iyo group iracahari kweri group irahari turacara abagenzi urumva nabagenzi twise Songas team kera muri 2013 Songa Z cyo bisigura ntukimbaza Songas team cyaje kivamo Saz team cyane yitwa SAZDAGREAT yego kweli tegeza kuba the best ndabarepresenta abagenzi banje kandi wumva ko tegeza kuba the best I'm the best the greatest
the rest. Bon, so bonne chance pour la suite ngira ngo Asante, nibaza ko mwakoze byose kuntumira. bizogenda neza. Yego kwe. Ego nkuko mwavyumvise rero umwe wese Munkurikirane ababwire nani kakantu ko kuri YouTube bakita mpava nkasura ndaki subscribe babwire nani platform zawe SAZDAGREAT hose IG TikTok YouTube Spotify n'ahandi hose bagende mugende munkurikirane kwe murabe biriko mukurindira bishasha. Yego so merci beaucoup Saz kandi nibaza yuko namwe mwese muko muratwumviriza muzogenda mukamusupportinga akagera kure mu mwaka uzaca nke bientôt niyo ya donc YouTube yiwe ivyo bindi ayo ma projet yiwe yose azoze asanga ababone baragwiriye cyane gose. Asante sana. Merci beaucoup. Merci beaucoup namwe. Mukabimana bane namwe abe mu byanyu no mu banyu.